khavālāk eina khavā atam sāhaoda, singteilāk eina singda, rārāda khaleiya khanuithotlila athumna kachingmida khalei chiwui vang Varivarana ali maso. Nameira da ngaririk eina hānglaga, nawui eina pangshap pokhui mamanda otsak rumrā kahai hithāda, ithum otsak vārumluishitke, Proho nana rumshanmilu. Kakhanang, kakazā, khangashei, kachot pamli okthuihaoda, kachikathā kakhanang, kakazā, khangashei, kachot leida leiakha, okathuili, okathui hina maram sālaga, okathuiwui khangachāna da, okathui otli ngaphumhaoda, mayamshokrala leida leiakha, Varivarana leiye. Nali yangkharanu, nali poranu, nali ngakaoranu. I sāpairala, iwui hi huimipairala, lumashanpairala, i kānshokpairala kajipa maningla, iwui hi sāpairala kajipa maningla, kha na leida nana sāmishapra kaji alungli, nali hosanghaowada, nali mihaowada, nali ngakaohaowada, nganurda khalei athumbingla Varivara pokhami manga hina khalei pam chili pangkashap chi vāshungda nganurkakhui ngasāngasakmilu da Proho Jishu mingli seihā kasānei. Ringphāda, ringyāda, mathānda, ngavengda, mathingda okthuirā kahai hithāda okpairanu, mathingranu, ngavengranu, theivāranu, sāshapranu, okpairanu. Mirin mapung phālāk eina leida khalei thāda, chithāda ngachangranu. Saikorawui vang, ithumwui mirin yoyan kasā eina ngasoda, alungthungli nganingda, church li, society li, yarui mirinli, alungthungli nganingngasakda khaleiya yaron ngalābing vang, ningkashi khami eina ngasoda, Proho Jishu mingli seihā kasānei. Amen. Arui ngathor service wui thili, yaruili chitheimiki kaji chitheimi kahai thili yangshokda rikhavaila leidalei. Arui ngathor ishili matuimikida khaleiya, ithumwui khayāshi kapaiya Reverend Twenty na phonda riki otsin chi ana singkāmiki kajinei. Chiwui vang eina, Shervana riki ka otsin chi singkāpai khavai arui atam hi ningkhangatei kala hāngkapat atam hi khuikāpai sāsei. Ashi tharuk leidalei, ashi tharukna ina ming pāda mi mamān khan ithumwui ningkhangatei hāngkapat chi atam khuikhavai sālu. Khareli Senorin Shimrah. Rensomiranu, kakhaneli Chingriphi Shaiza. Rensomiranu, kakathumali Sorormi Shaiza. Rensomiranu, Sharon Shaiza. Rensomiranu, kaphangāli Shaipam Shaiza. Rensomiranu, katharukali Tajam Kazingmei. Rensomiranu, seihā sāsa. Ning ngateida hāngpat kahaiya ashi tharukwui mirin Proho nana khuimihaira da shitsangei. Rikhavai mang ning khangatei hāngapat maningla, kha mirin nali mitchangmihailaga, mapung phākhameiya, chuikhameiya, yangngaikhameiya, kachānkhameiya mirin chi ringvaoranu, Prohona ngarumshanmilu. Ning ngateida, hāngpatda, rahikda, mirin kathar pheikar karkida khalei atam hili, church nala seihā sāmiki, pangshap sangmilu. Ngakui singmikida khaleiya athumna ringrumda khalei otsak rumabing lapai, lairik tamrumda khaleibing lapai, school wui ojābing lapai, ava avābing lapai, pheichon karchamda khalei, pheikar khuichamda khalei atam hili, katom kapai saikora mapung phālāk eina katom haowada, naongarābingna mirin pheikar karkasang hili ithum shukhuingarumshap khavai, Proho nana pangshapla kasangmilu. Athumna ning nganungranu, mirin nali mamisārala, okthuikahai mirin leiakha, saikora theiser kajiya, saikora sāshapser kajiya, apam kachivali khaleiya Varivara chili mikahaiya mirin china kayākha paimeirikhala kaji ningkhanganung chi athumwui vang sāranu. Saikorawui vang, yaonao thulukli, yaoshimli unghozangda, mi mataikasang samphang ngasaka Proho Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Ishina achonthang seihā sāhaira, awo Ramrei vang. Awui mirin angkachangda ramkachangli awungkahaina. Nothākahaiya shimkhurna seihā sāmi khavai, kapo khangkāwui eina ngasoda hanphutli Varewui yarkhui rāda lei, ithum chiwui vang seihā sākhavai sā. Ithumwui alungli khararnao rālāk kahai kachungkha leida makhuimana, kha Varena somida zingkum shākha apā khani peingasak kahaiya ithumwui church member alungli khararnao leida lei, Aokhap Luikham hi zingkum shākha apā khani peilaga, zingkum shākha apā kathum zaphok kahaina, 102 complete sāhailaga 103 a zaphok kahaina. Chiwui vang shimkhurna ningshi khami eina ngasoda hanphutli khuirāda lei, Varena khuimiranu, kala awui vangla ithum seihā sākhavai sāsa. Hāngkahai maram khani chiwui vang, kala yaruili ina mahāngluila ngarumkhavai seihā sākhavai maram kha leida lei, ithum chiwui vang seihā sākhavai sāsa. Seihā sāsa. Samkaphangli mikumowui vang ringphālāka. Ringrumda kathā khala kaji chi Varena thei. Kha samkaphang saikora khangapak ngavāra chisālala, ngapak kaji hi chotlāk haowa. Kharebing china zatthuihaoda, khanaobing china, leida khaleibing china, khanangda khalei, sifuda khalei, wuklung ringda khalei, Proho nana khuimashanmilu. Gahara nana sāmida, avāva nana sāmida, awova nana sāmida, leikashiyabing nana sāmida, shimwui, lui thari, shim thari, shangnao ramnaoli kachingmi khavai nana sāmida, nana mamarei ngasakmara kaji phaningda, shimkhur chi ning nganungranu. Shimkhurna chihānda nali chānkharā, chihānkok kahai masāngasakmilu. Nawui sāmi kashap chili yangkakā chi manga eina, pomi kahai hina maram sāda, khuisang khamiwui machut sāda, shimkhur chili ningkhanganung vāshungmi khavai kaji hi, Awo Ramreina nothā kahaiya leikashibing chiwui vang phaningungna. Proho Jishu mingli seihā kasāna. Sināla, lupāla, leida khaleiya lan saikora hila chila da mahānglala mapunana. Nana leishida chiphap tāngasakta shimkhurna hanphutli khuirā kahaiya lan Proho nana khuimida sāvaimilu. Shichinkida khaleiya ikathāwui pheipāng tharmida nawui hanphutli khuirā kahaiya lan chekchinlāk eina shinshap khavai pangshapla kasangmilu. Nawui tuili ngashit kahai thāda khamiyaliva ringkaphā kachungkha lei kaji chi Varivara ungshungmilu, naming tekmateiranu. Mi akhana kum kayākha okthuira khala Varivarana nana retsangmihai. Chiwui alungli nana ringngasaka. Khararnao khaleiwui ringkaphā ithumli kachungkha theingasak haira. Varivara, aja Awo Khapli nana mayāmida, zingkum 100 apā khani peingasak hailaga, zingkum 100 apā kathum zatphok ngasak kahai chi hi ithum shānla makhuimana. Nawui khangarān khilāk khala? Awona mirar zangngaida leisālala, Varivara nali kaphā chān kharā church li ana rāpaida leilaga eina tangda, nawui eina mayāmlākla nali phākharā chānkharā nawui shimli awui pamkhangai ithumli mathāmeikap kaji chān kaphā nana hāngkhamilāka. Theikhui kahai ithumbing, theirek kahaiya mirin maringngasakmilu. Kha Awona sāchithei kahaiya mirin ithum sāshokshap khavai lumashanmilu. Awowui leikashiya naongarābing, aringngarābing, azāngarābing, shimkhurbing, shangnaobing, Varivara theikhuida Awowui thāda nawui shimli rākhangaiya mirin kharinga mi avung sāngasakmilu. Okthuirā kahai mirin chinana, okthuivākida khalei mirin atam hitharan, Varivara nana ringngasakngaiya mirin chieina tangda pangshapla sangmida, mikla mathingda, ningla mathingda, pheipāngla mathingyipaida, phalāk eina okthuivāda mirin ngachengranu. Lumashan kathar Proho, na sāvaimishapa, sāvaimiphunglu. Sheba sāmida khalei athumbing marakhali chotlākra. Kha chithāi chisālala, ngalang kasangna da phaningda, run kakāna da phaningda, sāmi khangaipa china maningla, kha sāmi khangayi china, kala Awowui penkapai, ningyāng ungkapai china, Proho nali pangshap pomamanda, shebala sāmishap khavai, yangsangmishap khavai, nganaomishap khavai, darkar ngarānmishap khavai, kala shaikhangai, zākhangai, mangkhangai chi mishap khavai, yangmida khalei, nganaoda khalei athumlila pangshap kasangmilu kaji hi Proho nali yangkāda kapona, khuimida sāvaimilu. Pokahai ngakaokahai nana shāmilu. Lan chila khuimilu. Khamiwui ringkaphā chila athumwui vang sāranu. Shichinkida khalei ithumlila nana tharmikahai alung chili mashunglāk eina shichinga, naming tekmateiranu. Kakhanang apam sāhaoda, kakazā apam sāhaoda, kazāt yurla kachungkha kazālaga okthuida khalei atam hili, thuklāk eina sheba sāmida khaleiya medical staff kachivawui mirinwui vang ningshiya. Ina iwui hi chikshi haira, ina iwui hi mayangngaithura, ina iwui hi nganamshira da ikhalattanala iwui khamā chili yangda ina kahāng khavai, athumna chili yangsangmida khalei chi hi Varivara phaningsang khavai khikha maleimana. Chiwui vang athumwui mirin akashida hanluida nali khamina. Sheba sārākahai chithāda sheba sāvāla shitranu, awola, thangmetla, sākatheila, vākatheila, sākashapla, vākashapla, Proho nana pangshap sangli shitlu, naming tekmateiranu. Mikli khayam zangda sip kasā masak yanghaira. Aja mik kapeohailaga ringda khaleiya athumli, kathaora ili nganao khavai hoira da mayāda, mik khangapeobingli shim shomilaga, hokhuilaga nganaomida khaleiya athum saikorawui vangla Varivara nali ningshida malammana. Ali kaho leihaoda, ana nganingkāda, awui okathui shong eina ashee asāla mashoksālala, awui ngalang khikha maleisālala, kha nawui kaho chili kahāng khanganā china maram sālaga, mik makatheiya athumbingli nganaoda khaleiya athumwui mirinwui vang nali ningshilāk haira. Kasāngkha nganaorā haira, kasāngkha nganaovā fura da shitsanga, Varivara nana pangshap mida, thangthangwui darkar ngarānmida nganaorāmi kahai thāda, thangthangwui darkar athumli nana ngarānmilu shitlu. Leida khalei, seihā kasā shāda khalei ithumbingnala, ithumwui ngalang khi leikhala, ithumwui khalei lan kateokha mikapaila, vāda leikashi tuikhur vāhāngmi kapaila, khangathum akali seihā sāmi kapaila, sāmi kashap khikha maleilala, sāmi kharar athumbingli ngashitmi kapai khaleila, Varivara ithumli shichinmilu. Ithumna nawui kahāng nganākei. Ithum semkāngarumkei. Ithum sākāngarumkei. Okathuili imik ngapeowa. Kha kazingramliva imik mangapeomara. Khristali ina mik matingrik eina, iwui nganaili mik eina mik, mai eina mai theida yangsunra da kahānga athumbing vang ningshiya. Mik khangapeo china maram sālaga, okathui leingaphali mavāla, kha shimli kapam china maram sālaga, Manglā eina Manglā Katharwui ngasunkhami chili mashungkhui kahaiya athumwui mirin chithāda, mik theida khalei ithumbingnala okathui leingaphali zathaowa da, okathuiwui leingapha mangli yanghaowa da, phasāwui mik katheina maram sālaga, Manglāwui mik ithumli mangapeongasakmilu kaji hi, Avā, nali yangkāda, nali poda, nali ngakaoda seihā kasāna, naming tekmateiranu. Mirin nana milaga, nawui khangarān alungli nana thaklāk eina hokoda, aja yangsangmi khavai maleithuda, children home li pamda khalei naoshinaobing, children home ringkāmida khalei athumwui mirin akashida Varivarā nali miya, nana khuimida, nana sāvaimilu. Nao khanganaowa mirin ringda, nao akha khanganaolila chiyākha ngashei chotda leiakha, iwui naoli ina nganao mamanda, ina marakhali phaninglāngkahai, machuklāngkahai, matuilāngkahai leilagala Varivarā chithāda ringa. Asheela makashok, asāla makashok, shimkhurla ramnaola khangatei mi chiya chili nganaoda khalei chi hi kazing wungramwui pangshaplāka. Avā nawui khangarānna. Ungshungmi kahai chiwui vang ningshida malammana. Aruila ungshungmiluishitlu. Naming tekmateiranu. Leida khaleiya children home chiyākha chili, Varivarā, yangsangmi khavai makhaleibingli yangsangmida nganaoda khaleiya chikathā apam chili, association na, church na, individual na kaphā sākahai chiwui vang nana sāmanmira da shitsanga. Sākahai china matanghaila, aruila sāda khalei thāda, khanao eina tangda ithum sāvāka, ithumli pangshap sangmilu. Varivarā, ithumna sāda khalei hili, kala sākahai chili, langmeida mataisang kapai, ngarumsang kapai leida leiakha, ithumla kahāng nganāka. Nawui vang kaphā kaphaning chithāda, iwui vangla phaningmilu kaji hi nawui tuina kahāngna. Nana ili khi sāmingasakngai khala? Nana ili sāmingasakkhangai chithākha maina, nana rida, nana sāmi kashap chi sāmihaifulu, chiwui thili ina nali sāmira kaji hi nawui tuina kahāngna. Varivarā, nawui khon shāka, nawui khon nganāka. Ithumwui sharuk khuika. Nana ithumli kachungkha sāmilāk haira, mateomana. Varivarā, na mashoilākmana. Mi akha sāda ithumna shoikahai leikha, chiwui vang ithumli kapheomilu. Aja leida khaleiya home kaji chiwui vang nali rededicate sāhaowa da nali khuimilu. Athumli darkar sāda khaleiya kazing wungramwui aworla, thangmetla, phasā kaphāla, mik khamathingla, ning khamathingla, lanla, kashak kazāla, kashan kachonla, Varivarā, hila chila da mahānglala na theisāra. Nana ungshungmilu, naming tekmateiranu. Saikora hiwui vang ithumli horhai masāla, lumshan leishimida nganaokhami Varivarā, ithumna masārarlala sāda khaleibing china tamkhui khangasaka Varivarā, kala china matuimida ithumli phākhameiya pheikar kāngasakki da khaleiya Varivarāwui ming singda seihā kasāna. Naming china rimeikapranu. Amen. Ina arui sākida hi Seeking for Me kaji. Hi ithum iramwui Khokharum laa number 348 li zang. Jesus, my Savior, to Bethlehem came, born in a manger, still so unchanged. Always was wonderful, that's who He is. Seeking for me, seeking for me, for me, seeking for me, for me. Always was wonderful, that's His name. Seeking for me, for me. Jesus, my Savior, on Calvary's tree. He paid the debt and my soul is set free. Oh, it was wonderful, how could it be? Dying for me, for me. Dying for me, for me. Dying for me, for me. Oh, it was wonderful, how could it be? Dying for me, for me. Jesus, my Savior, the same as of old. While I was wandering afar from the fold, gently and low did He plead with my soul, calling for me, for me, calling for me, for me, calling for me, for me. Gently and low did He plead with my soul, calling for me, for me. Jesus, my Savior, shall come up from high. Sweet is the promise as rare as light. Oh, I shall see Him descend from the sky, coming for me, for me. Coming for me, for me. Coming for me, for me. Oh, I shall see Him descend from the sky, coming for me, for me. Amen. Ringathorwui Bible pāmeivai hi apem raleng rāpāmihaora. Ringathorwui Bible text pāngarumsa. Chānjam kapi zangthumrāda akha, tui chāthara. Kaphā Vareva̱ khipāna khuishapra? Aman kasaka chara, chāsanlila ana aman sakmei. Chānjam kapi zangthumrāda akha, tui chāthara hi kharinga tuina. Hanphut laa, KL number 389. Hi kupnashida matuimena waton kakhuimibing. Choir na thānda, yaruina khayā kashena, saikorana ningkada sangmisa. 389. seihā sāsa. Kazingramli khaleiya Varivara, ithumli hakkhamataiya atam ngathor pung samphang ngasakta, nawui kathara church li pheirā karsangda, ithumwui ningkachāng pokhavai, kala nawui kharinga tui chi tuikura kakhane mangda nganākhuida, Khristawui nawui tui chi ithumwui wuklungli shirkhanamna da namsanglaga okthuipai khavai, hakkhamataiya atam khami vang ningshihaira. Shākhi sākada khaleiya narao iwui tunglila Proho nana ngachonmilu. Nawui ashee china furormida ithumli Proho nganingmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Arui naongarābingna tarākha eina Bible text chi pāshokmira. Ina tuipong topic hi khiwuivang eina avangarā, seihā kasā avawui maramli kapangkhuihaokhala jiakha, ithumwui thot hi, ithumwui mirin hi avangarāwui important leiphunghaowa. Ngachei ngasaksa kaji hi avangarāwui pāngli leihaokida, avangarāli linlaga kasatsangngai, seihā sākhavai atam khuingai. Kala avali kakatoma naongarā gaharang kathāda ngasāpaira khala kajiwui maramli ngasanngai. Hithāda phākhamataiya atam samphang khangasak vang Pastor khani, Board of Deacon, nathumli chungkha ningshi, mataimeida kasā Akhava Vareli ningshi. Hithāda share kasā hi atam ara samphangching machithukida, tanja hi khuilaga ina hāngkhangai leiphunghaokida, nathumli chi share sākhavai ngathor atam pung hi kakhuina. Ishi ngarā, naongarābingna pāshokmikahai Bible text chi nathumna shāhaira. Seihā kasā ava kajiwui maramli kashika hāngsangngai. Bible li hithāda kapihaida lei. Shanao hili Varivarana semma. Kala gaharali company sākhavai, ngachonkhavai shanao hi semma. Kala Varivarana shanaoli gaharali ngaraichāda authority, jurisdiction milaga semma. Kha moreili tāzangkahaiwui thili, shanao hi mayarnaowui azingli, shanao hi subject akha sāda mayarnaowui government li ringhaowa. Chi mathālāk eina phap katā hi darkar sāi. Kala point kakhaneli seihā kasā. Ithumwui Vareshiwui mirinli seihā kasā hi chokchailāka. Seihā kasā kaji hiya Varivarali khokharumna. Ithum mikumowui manglā hi seihā kasā atamli Varivarali khavāna. Ithumna ning khangatei, Varivarali masot khami, Varivarali kapo hi, Varivarali chān khangasakna. Seihā kasā atam chitharanli nawui manglā china Varivarawui lukhamashan wungpamkhong chili vāsāzada nawui seihā kasā chi ngahānkāmi. Chieina lukhamashan wungpamkhong chili nawui manglā china Varivarawui wungpamkhong chili khavā chitharanli Varivarana ngahānkāmida. Mi kachungkhana khiwuivang eina ithumwui seihā kasā mangahānkāthukhala kaji hila question sāi. Varivarava awui wungpamkhongli kharābingli ngahānkāi. Kha khiwuivang eina Ithumwui seihā kasā, ishiwui seihā kasā, iwui seihā kasā mangahānkāthu khala da complain sāda khaleibing. Isaiah 1:15. Isaiah 1:15 li hithāda kapihai. Nathumna seihā sāching sāda ina manganāsangmara, nathumwui pāngli ashee mang, nathumwui pāng ashee mang. Chiwuivang eina, Isaiah 1:15 li kahāng chi, Varivarana manganāsangmimara kaji chi, china. Kakhaneli, Isaiah 29wui 13 li, hithāda, Isaiah 29 verse 13 chili, hithāda kaiyai. Morchai eina ili khayāshi kha wuklung katāvali lei. Ithumna, Vareshinaobingna seihā kasā hi, mili tamkhuilaga, mina kathāda seihā sā kaji chi tamkhuilaga seihā kasā kachungana. Eina, kachangkhat seihā kasā chi Varivarali vāshungda, nganaida pokakhuiya atam mirin seihā kasā chi chithāda sāki kaji. Okathui hi khipāna ngachei ngasak khala kajiwui. One, okathui hi khipāna ngachei ngasak. Hili shanaona ngachei ngasak. Khareli, Varivarana semhai kasā Eden yāmgui chi, Eve na morei sākahaiwui vang eina ngacheihaowa. Okathuiwui rairei khare, First World War hi kathāda haophok, point kachungkha lei. Kha chiwui ngachai chili, Siberian wui shipaina Austria wui awunga, awungva sākada khalei kapangkahai chili, kapthatmikahai chiwui vang eina okathui rairei kharewui markakā pangkasang chi shanaowui vang einana. Awungli kapkathat chi yaruina mapenmada. Point na khangateira leimamei. Kha markakahai chi chiwui vang einana. Troy wui rai khangarar kahaka rairei kashok chi khiwui vang eina shokra jiakha, Helen kaho shanao chili tukthuikahai eina ali kankhuikhavai rai kasā chili Troy wui rairei chi haophoka. Kala shakchanglāk eina mi kachungkha kathiwui khararchan nathumla shāsāraira. Chila shanaowui eina haophoka. Bible shong eina jiakha, Jishu Khristana thihailaga ringshok khareli samkaphanga chi khipākhala jiakha, shanaoli samphanga. Kala Jishu Khristawui thikashurawui ngachaili evangelist sārimeikap kaji chi khipākhala jiakha, Samaria shanao Jishuna rukhongli chān ngazeklaga awui mirin kala awui khararchan chi phongshok shoksermikahai chiwui vang eina, shanaopana hi Messiah rāga da ramli yonglaga pao ngahākashok. First evangelist okathuili haokaphok chila shanaona. Napoleon na hānga, ili kaphā avā milu, thākha ina kapanga kahaka yur semkāga. Ishi ngarā, rai kasāda, semkakāda, haokaphok katonga chi, khararchan kachungkha leisādala, ina kazem kakhuiya point bing hi, shanaobing hi, important sālāka. Kakhaneli, shanao hina okathui ngacheikhavaiwui chapina. Okathui hi ngacheingasaksa, shimkhur hi ngacheingasaksa, church ngacheingasaksa, kha reikasang, kha khamathā ngacheingasaksa jiakha, shanao hina chapina. Shimkhurli nathumna yangvāda kha machuk yangna ashi, ashi, ashida. Nao lairik kathem shokda khalei chi avawui vang einana kaji hi kachungkhana hānga. Mayai. Katam kashili mar seishi kahai chila khiwui vang eina khala jiakha avawui part kachungkha khavāt chiwui vang eina katam kashila suitai da hānga. Kala chimangla maningmana. Manglā rinchongda avavana khamataiya akha sākhuishi khala. Shangnaolila, khongnainaolila, ramlila, ava ngarāwui role hi matai kachangkhat e. Chiwui vang eina khangachei chi khuirāngasakngaihaokida ina avali chungmeida panlaga nathumli shākhi kasāna. Ithumwui manglā rinranu, phasā rinranu, otramli ranu, ava ngarā nathumwui role kachungkha lei. Nathumna ningsangngaiakha semkai, nathumna maningsangakha changrangkhu eina khangachei ho chi marāmana. Chieina decision hi ava ngarāwui pāngli kachungkha lei. Ishi ngarā, ishi Phungyo Church va, arui ina kharing kharakli yangakha, mai tithe mathālāka, kha offering a, 10 note, 20 note hi, phophā yaowaina akha kaiching haowuida samphanga. Ram khangatei, hili leida khalei church khangateiya. Ara athumwui standard chi nathum mamayang matam themli ina yangda unghāng haowa jina. Lupā 10 note akha kaikai chida, ithum chi dukan sāhaida 10 note phārara. Ara offering li 10 note masamphangmana jao. Chieina Phungyo mangli 10 note, 20 note hi samphangda leiwa. Khiwuivang i matheithura. Kha 10 note kaikai jiakha, 20 note kaikai jiakha, Phungyo Church samphang kho, chi hāngkhangaina. Hithāda kharar church na khangachei chi khuirāsāva. Mareiphalung kaji kathao ya. Kha Proholi khami chi ishi church kateokha tonnaida kasuitāna hai chieina, mahāngakha maphāphalungra da hithāda atam leilaga, i hāngkhuirākra da chi kahāng kasāna. Ishi ngarā, ava ngarāwui role eina naongarā hi ngacheilāka. MBC wui General Secretary sākasāva Vomthang hi Vareshi haokaphokwui shimkhurli zanghaida, kashāng haokida, lei haokida, avāva, avava, avava ngarāli somikahai chi, ana enjoy sāda, langsoda kaina okthuida, katam kashilila mapung maphāda pamsai. Kala otram masāngaimana, langsoda kaina ngamung shok mangzālaga okthui chieina, avavana, inao, Vareshi haokaphoka shimkhur eina hithāda mahaophokpaimara, masāpaimara, na hithāda maringpaimara da. Avavana pangna kaina, awui vang thuklāk eina seihā sāmi kaji eina, ngarui ngarā, ngarui zatlaga nao, ngarā khuihailaga nao ngavāhaiwui thili, da iwui mirin i khi sāhaoni khala da. Tu khangapā atam chitharanli, avavana seihā sākhami chi phaningungda, Bible atamda, ithum akatam atamli a chi final, BD final tamsai. Ringshilāk eina, chotlāk eina tamkhui. Kha, avavana seihā sāmikahai chi manga eina, Association li kathānung sālaga MPC wui General Secretary la kasā samphangda. Chieina ana khi hāngkhala jiakha, aja ina nganingda khalei hi, ishāvana seihā sākhami chiwui vang eina, i hithāda otpam hili khanganingna kaji hi hānga. Kakhaneli, Pastor aruiya maleithura. Kha ana kahāng chi mamalairāmana. Mangzālaga mariplaga, PA da thuikhamatukli avana petphei zingli khuktilaga seihā sāmisai. Kala ana, azā khi first kadam EPC li shimbing among ithum pamlaga tamrumga, ana kahāng chi ina mamalaimana. Ithum ngacheingasakda khalei avawui seihā sākhami vang einana da hānga. Kala ana naoda, i USA li pamda khalei hila, ishāvana leida seihā sāmilaga, naona USA li apamra, chili atamra, chili pamra da, avavana leida seihā sāsangmihai kasā chiwui vang eina i USA li kapamna da kahāng chi mashunglākda, mamalailākmada. Avavawui seihā kasā chi ngahānkāmihai chiwui vang eina, aja ishiwui pastor na USA li pamda khalei chi avavawui manga einana. Point kakathumli, yurwui raimi akhana kahāng chi ina shāi. Ali nganuilakha avavana seihā kasā tamchithei. Eina ishinao Varivarali nganaida okathuingaiakha, kala nawui mirin kathi eina kankhuingaiakha, karākashi eina kankhuingaiakha, sailung phup Bible pālaga seihā kasā atam khuichinglu da tamchitheida, avava china nganuilakha ali thānlaga sailung phup thuingakarlaga seihā sāsā chi eina a hi yurwui raimi sālaga, chithāda avavana hāngkahai chi shurlaga, ana chithāda okathui chieina thang zimikshoka sailung phup seihā sāda khalei atamli yangkashi hi kharā hi ana shāhai theikahai eina awui ngasotnaobingli mathotlaga, cho yangkashi rāhaira, ithum mathāhaosa, thui yāmhoi sāhaosa da. Ana seihā sāsā kajiwui vang eina yangkashi kharā chi ana theihaoda, a kala awui ngasotnaobing chi manglā kankakhui samphangda khararchan hāngda. Avavawui seihā kasā tamkachithei, avavawui sākachei chiwui vang eina ana hithāda mirinli khangachei chi khuirāna da. Kala safe kasā samkaphangna da. Chithāhaokida ava ngarāli, avāva ngarāli, arui ngathor hāngkhangaiva, nawui naoli, nawui ningkachāng chi ungshung ngasaka jiakha, sāngasaka jiakha, Varivarali seihā sālaga, athang Bomthang Long, ishi local pastor, kala NSCN akhawui mirin kankakhui thāda, avava avāvawui seihā sākhami chiwui manga eina nao chi, nawui nao chi, nawui alu chi mi ngasāra. Nana shitsangda Prohowui lukhamashan wungpamkhong chili sāzalaga seihā sāyakha, naothot, naothot, naothotli nawui aming chithāda shākhi kasā atam rārā sāra. Nawui sāman chi zingkum kayākha thini khala, arui ina Bomthang eina azak shāvawui maramli hāngda khalei thāda, nawui iwui mirinlila chikathāda chi shokngasaka jiakha, ithum seihā kasā eina ithum ringlaga nawui ningkachāng chi shokngasakpai. Seihā kasāwui raimi akha ngasāda chiwui alungli okathui kajiakha, ithum hi arui thāda, nawui ringda khalei, iwui ringda khalei, hi einava ngakhangachei darkar sāda. Christmas li marathon race da shirui eina ground yongkhaung chi, zanglaga kajibing chi thuklāk eina exercise sālaga ngarānda. Ithumna tongda khalei, khangachā shimli tongda khalei pheiyop chi tonglaga marathon race hi mazangpaimada. Kala ithumna sangda khalei kashanchon hi sangphāphāda chithāda marathon khayong chili shirui eina iram yongkā kajiakha, shanvai chonvai ranu ngacheiphalungra, kashak kazā ranu, ithum hi khangachā chi mazāda, mashaida, ngateihāng eina phasā phākhavai, kala sairanrana makaheokhavai, yang mashimānkhavai, marathon race hi kazangbing chi thāda prepare sāda chibing china chikathā chālāk kahai dress sanglaga yongakha sāman samphangda. Seihā kasāwui alungli okthuingaiya jiakha, marathon race hi zangakha prepare kasā chithāda ithumla Varivarali seihā kasā hi thukmeiphalungra. Hi kala ithumwui manglāli eina shongzali hormeida zatsa jiakha Khristana thānngasakphalungra. Seihā kasāwui alungli okthuiki jiakha, kala sokhami samkaphanga avava, ayiva, aniva ngasāki jiakha, khamang kazāna khangateiphalungra. Shaiphāphā, mangphāphā machipaimana. Kha khamang kazāla khangachā chimangla Khristawui ningkachāng chiwui alungli mangzāphalungra. Chithākha sāman chi samphangra. Arui ngathor ina nathumli Varivara hi kayākha sāshap pangshapra khala da ngahānni chi, ngatei ngateida ngahānkāsāla. Kala nawui shitkasang chi kayākha hakkhala, kayākha thukkhala da nathumli ngahānni chi, hāngkashapla leipai, mahāngkhararla phap makatāla zanglapai. Kha Vareshinao akhana Jishu Khristawui thikashura avāva, avava naongarā nathumli example sāda mayang akhana, nawui Varivara chi kali kahak, nawui shitkasang chi kathā da hāngakha, Vareshinao akhana explain masārarlakha, nana yur jat khangateibing chi convince sākhuira, Vareshi sāngasakra kaji mangshongna. Hina rimeikapta Khristawui thikashura ithumbing Varivara hi kathāra khala chi theiphalungra. Kala nawui shitkasang chi kathā khala kaji chi nala theilaga nawui ngasotnaobinglila, shimkhurlila chitheiphalungra. Hithāda khararchan akha lei. Jihudiwui naongarāva akha hina Vareshiwui school li tamlaga naongarāva chi accident li thihaowa. Kha ana ringda leilakha Sunday school li vāchingki chieina athumva Jihudibingva Jishu Khrista hi mapharāranga, Messiah marāranga jihaokida, avava, avāva, apā ngarā, akatuiva ngarāna ali manuishi. Kha naongarāva chi ana ringda leilakhava Bible hi khuiphunglaga Sunday kachida Sunday school li vāi. Eina ashi shimkhurna, ta nawui Varivara chi kathāra khala, nawui shitkasang chi kayākha kathāra khala chieina ana hānga. Iwui Varivara hi Yahweh na da hāngda. Jews bingva Yahweh jiakha kakhalat theihaola. Eina i ali shitsanga. Kachangkhat ithumna shitsangda khalei, Jihudina shitsangda khalei Yahweh Varivara hi sāshap pangshapa ithumli ngatangkhamiya. Ithumli thihaisāda ringngasaklaga kazing wungram zangngasakki kaji chi Varivara Yahweh hina. Chieina ana kachungkha shimkhurli hāngrara shimkhurva Jihudi sāthuihaoda makhuisangmana. Kha a thikahaiwui thili avāvana thangkha, te inaongarāvana Bible singlaga Sunday school vāda khalei hi kathāra khala ila yanglāka da, anaongarāwui Bible chi khuiphungkha Sunday school class wui vāzang kaji eina, i chiwui avāvana, aruiwui nao hi thihaokida inaowui mahut sāda Sunday school hili attend kasāna chieina mathāntup eina ali welcome sālaga naoshinaoli tamkachithei chi ara nganākhui, nganākhui mamānlaga, yo, inaongarāvana shitkasanga Varivara hi kachangkhat sāshap pangshapa Varivara rāka da a shitsanghaowa. Kala apreiva anaongarā khangateida Vareshi ngasāhaowa. Matheisā kaji eina chithāda kahāngna. Kha kachangkhat ithumna shitsangda khalei Varivara hi sāshap pangshapa Varivara rāka kaji hi aruila ina hāngkahaina. Hithāda khararchan akha lei. Avāva eina anaomayara chi thangsimishoka zatda leilaga naomayarana, Avā, Varivara hi kali kha hakra, size kathā khala da ngahāna je. Chieina naomayarana, avāvana kazingramli mi yangkā chi aeroplane thei je. Chieina aeroplane chi kali kha hakra da avāvana anaomayarali ngahān chieina anaomayarana yangkāra, o, aeroplane hi kateonaona vai, yangkhangai yangakha teokhangai teoda ashimān kaji thai. Chieina avāvana ali naomayara chili lak sāda garili thānkhuiphungkha airport chili vāhai eina, aeroplane hi kali kha hakra da achithei chieina ashinaona, yo, aeroplane hi kahak kala mo. Kachangkhat hakma kahak hi hakmahā kachangkhatda da hāng jida. Chieina ani khaniwui chān khangazek chieina ithumna khi theikhuipai khala jiakha, nana Varivarali nganāyākha, Varivarava hakkahak da, sāshap pangshap, tekhamatei, awuili masākapai maleimada. Kha ithumna Varivarawui eina tāda thuiakha, kateokhamang eina theira. Shimānhaoki kathāda, thāda akharamang kathei thāra. Chieina ithumna Varivara hili manganāihai, manganāi kajiwui vang eina Varivarawui sāshap pangshap tekhamatei asak avā chi makatheina wo. Chieina ithumna Varivarali nganāyākha, Varivarawui sāshap pangshap tekhamatei chi sāda maphongrarki da. Ithumna shitsangda khalei Varivara hi, athang Jews wui naongarāvana Yahweh da kahāng chi, ili da mina nawui Varivara da ngahān, kathā khala da ngahān chi, iva kharela hāngngai, kharela hāngra. Iwui Varivara hi Jehovah Jireh na. Egypt eina Canaanli thānkashok chitharanli mavātrakra samphang khangasaka Varivarana da i shākhi sāda. Ina sermon hi semman kha aya chamna, ya iwui Varivara hi Jehovah Jireh na. Ina Varivara da ngakaoda kapo chitharanli mida kawo, samphangra kawo. Ishi ngarā, arui ngathor ina nathumli hithāda shākhi sākhangai hi, ngachei ngasakkhangai chiwui vang eina. Kathemabingna, okathuiwui shanaobing hi, preinaobingli hāngmimara. Okathuiwui preinaobing hi maikhetna, maikhet athāna da hāngda. Mashungra kayo. Ngachei ngasaksa, reisang ngasaksa, ai shimkhurli kai ngasakhaosa chila, preinaowui pāngli leiwo. Chieina, okathuiwui apreiva ngarā nathum hili maikhetna. Kala agahara, anaomayara, anaongarāva hina petrol. Navana khetda khalei chili nathumna gahara ngarāna, naongarāna katom sārlāka. Chieina, preiva ngarā nathum ningkashar kajiva, khamathāli khetakha phai. Sakkashi shong khetaiakha, chiwui markakā chi shimkhur ngathān kho, shimshang ngathān kho, church ngakai kho, ngasotnao society kai kho. Chieina nathum thuklāk eina Vareli seihā sālaga, khetkada khalei, vaoshokada khalei, seihā sāngarumkhavai point hāngkada khalei, nathumwui tui chi maningasharlaga, sakkashi shok kho. Kha nathumna khamathāli khetaiakha, gahara ngarā, naongarāna makakatom maleimada. Chieina na preinaobingna maikhet, naongarā gahara ithumna petrol, maikhet chi makhetlaga thāda as it is thāda pamhaora, mangathāmara. Kha nana khet khaleoda nali support chi naongarā gaharana ngarāngda katomki jida. Chieina maikhet khetlaga petrol ngaremli khetaiakha, chuikā phungda. Khamathāli khetaiakha, reikasangli-la, manglārinli-la, church shongla-la, khu shongla-la, yurli shongla-la, reikasang chi khuirālākda. Eina, aja zimiksho eina haophokda, khamathāli kakheta apreiva ngasākhavai kaji hi ithum maishida leida. Church ngakaida leida, association ngakaida leida, yurli singkharengda leida. Atam hitharanli ithum thuklāk eina seihā sālaga, ithumwui ningkachāng chi Vareli kapo atam rāda. Thangkhamei darkar sāhaida. Otram sinā lupā lanlila ishi hi ngazanhaida. Chieina, arui ngathorva, maikhetbing hili seihā sāmilākra kaji hi iwui target na. Kala khamathāli khetkhavai, i mayāya kajibing chili ina seihā sāsangmingai chiwuivang eina, hikathā ngathor atam hi share kasāna. Chieina, khangachei khuirālāksāsa ishi ngarā, maishinairasa. Ithumwui otram shonglu, akhava kathem kashok mangavāthuku, khiwuivang, ava ngarāna mamathuk kaji eina, makasat kaji eina ko. Shimpan lampan shongla, ithum mangā vākhavai sāsa. Preinaobingla, ina khamathā khetlaga gahar khipā, ili gahar sākada khalei chi support sālaga, masālaga chi machuklaga, shimpan lampanla machukphok kajina. Eina khamathā sāshokkhavai kaji hi, preinaobingli katomkhavai kaji hi, shanaobingli katomkhavai kaji hi, ithumla mamaraikhavai chi remind kasāna. Akashidava, miwui mangālila, Varivarāwui mangālila ngakalthuikhavai ithum hotnalāksa kaji hi hāngkhangaina. Eina, arui ngathor ina kashi kashare kasā hili seihā sāsangmingai kahai chiwuivang eina, ava ngarābingna i church wui vang, ramwui vang, khawui vang, yurwui vang, sokhamiya avava akha ngasāda, iwui sākashok saikora hi yaruina Varivarāna ningkachānga sāshokkhavai da machuktaleiakha ina sermon hi makuprangakha seihā sāsangmilaga kupsangkhavai sāki. Chieina ava ngarāna ithumwui mirin, ithumwui church, ithumwui thot hi ngachei ngasaksa da ning mayāakha ngakarthuiya akshida ina seihā sāsangmilaga ithum iwui sermon hi kupsangngai. Eina ava ngarābingna ngakarthuiya akshida ina nathumwui vang seihā sāmingai. Ava ngarābing. Seihā sāsa, seihā sāsa. Kazingramli khareiya Kasā Akhava Varivara, arui ngathor nawui sharva ina, O Varivara, ava ngarā nganingda khaleibing hili akashidava mathumkhavai, sokhami mikhavai da ngarānlaga, Proho machuklaga seihā sālaga rākahai hi, Proho nawui lukhamashan katā shungmi. Iwui apāng hi mamasai ngasakmihairo. Pentecost zimiksholi nawui manglā pheikalor chithāda, arui ngathor hili rākāda khaleiya ava ngarā saikorali nawui Manglā Kathara china heirormida, aman kasaka seihā kasāli malung kapinga, ava ngasākhavai, kala seihā kasā chili pingnā kahaina prayer warrior akha sāda zatkhavai da mayāda nganinghaira. Kharem eina khanganing maningmakho. Nawui sokhami chi ningchānghaida ava ngarābingna nganingdalei kho. Khanang kazāhaida church li makārarla apam ngateida leida khalei ava ngarābinglila somilu. Nawui lukhamashan leikashi chi tāshungmida, ithum lingda leida kha, church wui mirin, shimkhurwui mirin, yurwui khangachei sokhami chi samphangrāka kaji hi shānkakhuiya mipā ava ngasākhavai, narao iwui sokhami hi ava ngarāli vaoda khalei hi, nawui kazing wungramwui chafu khamong shomida, Manglā Kathara chi heirormida, khaikhangkahaiya sokhami samkaphang chi athumwui mirinli shānkhuida, nawui wungram leisangkhavai, church wui kapinga ava ngasākhavai da, Jishu Khristawui ming singda seihā sākha, ngahānkāmiching kajiya Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Ningshingaire. Matuimeida ningshire, Varena somida awui ministry mangā vāmeirana. Ara kachikat hi khuihaosa. Kachikatla K number 43. Yaruina pammihaosa, choir na nganingda tamkakhuimirana. K number 43. Ushers bingla alung kazang mihaorana. Seihā sāsa. Lukhamashan leikashina pemting kahaiya Kasā Akhava Varivara, nali ningshi kachangkhat haira kho. Varivara, nawui lumashan khami alungli ithumli, zimiksho nawui ringkhalui zimiksho hili, nawui kathara church hili ithum mayarvavana rāda, Varivara, nali hapta hili nana somikahai saikora chi shānkhuida, Varivara, nali ningshihaira kho da wuklung eina ningkashi, Varivara, masot khami saikora kahuimilu. Kala Varivara, arui nawui raoli nana shichinmida, nana matuimikahai saikora chi, kaphā ava chi Varivara ithumli tamkhui ngasakmilu. Kala Varivara, kaphā ava chi ithum mayarvavana sāngaiya kaji hi mi kachiva wuklungli nana nganākhui ngasakkahai saikora chiwui vangla ningshi kho. Ara Varivara, hapta hili nana somikahai chiwui vang, Varivara, nali ningshiya da Varivara, mikumo saikorana kateonala kateowa athishurda nali chigatda lei kho. Khareiyanala kharei athishurda Varivara nali ningtonglāk eina chigatda lei kho. Varivara, nawui sokhami chi mi saikorali ngaraichāda tāshungmilu. Kala aruila Varivara, kachichāwui khao eina Varivara nali ningkashi masot khami ngasoda, Varivara, offering khao hili chigatmida khalei saikora hi, Varivara, nawui sokhami lan ngasāngasakmilu. Kala lan hi Varivara manglā thida khalei saikorali, Varivara, khorchopli leida khalei manglā kachukhali phākhui khavai lanna khangasāmilu. Kala Varivara, yāli hanting hanraina, shakei eina chigatda khalei saikora chila Varivara nana khuimida, nawui ming tekmatei khavai ngasāmilu. Kala chigatda khalei saikora hi, Varivara, kachigatwui ningyāng kaung, shimkhur kachivali kasomilu da chiwui vangla seihā sāda kapona. Varivara, arui atam pung hitharan nawui naongarābingna Varivara, otram ngathānai rerewui eina, Varivara, mayarngalābing hina chigatda khalei hili, usher sāmida khalei athumlila Varivara nana kasomilu. Athumna otram khangatha hi Varivara, mikumoli khangatha maningmana, nali khangatha kho. Athumwui ningtonglāk eina kachigat kala otram ngathada khalei saikora hi, Varivara, sokhami chi mi kachivala athumli shānkhui ngasakta, mirin ringvākida khalei saikorala Varivarali nganaimeida ringvāshap khavai kasomilu da chiwui vangla seihā sāda kapona. Varivara, ningshilāk haira kho. Khuisangmilu, ithumna seihā sāda kapo akhon hi nawui kathara pamli shāda khuisang kapai seihā akhon khangasāmilu da Jishu mingli kapona. Amen. Arui ngathorli khokharumli sharuk khami kahai, kala rāzang kahai yarui saikorali ningshira. Varewui ngaraicha sokhami chi tāshungmiranu. Ara khangachang laa, KL number 44. 44 chi sāngarumsa, benediction hi ishi matuimi Reverend Jointy Likhamna sāmiranu. Yarui saikorana khayā kashina ningkada KL number 44 hi sāngarumsa. seihā sāsa. Sāshapa pangshapna pemtingkha. Nawui sokhami, nawui pongli, ithumli theikhuingasakhaira, tamkhuingasakhaira. Ara Varivara, ithumwui seihā kasā nali nganaimeida okthuipaikhavai thangkhameiya amu kachungkha phongshokmilu. Nawui sokhami khuiphungda church wui eina shokhaoga. Varivarawui leikashi anaomayara lukhamashan, Manglā Katharawui thānkhami chi arui kala khanao eina da leimichingranu. Amen.